Artíkulo 19 en volgende nobo di toelatingsbesluit. We gaan explicar rato que zeker promé ku e kambio akinan, desde 2009, 2008, tabatin un artíkulo 19, ku tabata eigenlijk skibí pa un tempu ku bo ta konosé kisas un petishon di asilo pa aña. Awor akinan nos a bin desde mei 2018, aña pasá, nos a konosé sentenares sin presedente debí na situashon hopi preokupante na nos ruman pais Venezuela. I esei a pone tambe ku e artíkulo 19 einan ku tabata skibí, manera bisa, pa tempunan ku no tabatin hopi petishon, ku el a bira un pull factor. Hopi personanan tabata hasi uso i hasta uso indebido di artíkulo akinan i nos akseleradamente e proseso legislativo tin biaha tarda, pero mi ta hopi gradisí ku tur ku a pone hasi esfuerso ku e siman akinan e ta drenta, ta wòrdu publiká den publicatieblad pa drenta na vigor i esei kaba einan i den esei ta e base pa e maneho, manera mi let op stuk, ku ta manera ku persona yega akinan, inmediatamente nos por diserní di manera hopi rápido si un persona ku legítimamente ta buskando asilo òf manera ta hopi biaha kaso, di 97% di kaso, bo ta topa ku persona ku ta hasiendo uso indebido di e prosedura akinan pa alargá nan estadia akinan i ku e kambio akinan ku ta drenta na vigor siman akinan, esei ta pasa pa pasado. Laga mi splika dikon. Por ehèmpel, si un persona yega for di Colombia òf Panamá, prosedente di Venezuela, anto pidi asilo, inmediatamente nos por tuma un desishon riba su petishon, pasobra e tratado internashonal ta preskribí ku si bo yega na promé punto di yegada, kaminda bo por pidi protekshon bou di un tratado, ta einan bo mester hasié i no ku bo bai eigenlijk forum shopping di bisa bo aki komo bai pasa via Colombia bin Aruba òf via Panamá bin Aruba. Los esei, si ta, por ehèmpel, persona ku nos a deportá i ku nan ta hasi uso indebido di prosedura di asilo pa nan bolbe yega Aruba, esei tambe ta pasa pa pasado, pasobra inmediatamente nos por detektá ku bo a wòrdu deportá. Obviamente, e indikashon ta ku bo ta hasiendo uso indebido di prosedura di asilo i nos por ora tuma desishon hopi rápido. Dus e kambio akinan ta hopi instrumental den nos legislashon pa nos por, en todo kaso, ja, kuida nos frontera, kuida nos poblashon, kuida nos merkado laboral, debí na e situashon sin presedente na Venezuela. Los esei, klaro, nos ta bezig tambe ku e uitbreiding, dus ampliashon di fasilidatnan FOL, banda aeropuerto, pa loke ta trata Schiphol model. Schiphol model ta ku ora un persona e yega sea via aeropuerto òf si e yega di un manera no legal na nos kostanan, ku inmediatamente, no opstante ku pidi asilo mes, por hasi uso indebido di asilo, nos lo mantené e ora detení na e sentro einan pa por kontrolá, entre otro, aspekto di salubridat i tambe di un rekòrt dia, un rekòrt tempu di 8 dia, nos lo por ora assess o akurato si su petishon pa asilo tin mérito si òf no.